Ka te iwi ki Rotorua i aianei, kua hōhā rawa atu te hunga pakihi o Rotorua i ngā māpu taiohi o taua takiwā e whakarōpū ana i a rātou anō ki te whawhai i waho mai i ngā toa hokohoko. Hei tā te hunga pakihi nei, he whakamataku, he whakatuatea, he whakaehu i ngā tāngata e hīkoi noa ana i ngā huarahi tā rātou mahi. He whawhai, he whakamataku me te whakapōrearea i te hunga kaipākihi me ērā e haere ana ki runga i ēnei tiriti, te āhua e tau ana i te rā nei. I'm very, very nervous. I scared. Yeah, I feel scared. It's not Not good, not good. It's just not on, eh? These kids need to learn some respect, and keep all their things at home, instead of coming to town and having fights and things. They really need to be doing something constructive with their lives. It's so sad to see the blue car come up and pick them up, especially if they're Māoris. Ehara i te mea tauhou ki te tāone nei, otirā i roto o ngā marama kua hipa, kitea ana kē ngā pakanga nui e puta ana i waenga i ngā kēnge taiohi. I know what goes on, I used to be in a gang, so it's not very nice for the kids to see, to be around and all that. They let off steam because they're too drunk and that's all they can do around here. Ko te whakapae anō hoki a te hunga kaipākihi o tēnei takipā, otirā ēnei tiriti. He take nui tēnei, arā kua kore kē e taea te aro o ngā pirihimana me ngā wātene anō hoki o tēnei tāone. Otirā i te kore anō hoki, arā e whakamutua ngā mahi whawhai nei, he nui noa atu ngā raru ka hua ake. Te pātai anō, me pēhea e taea ai te rongoā i aua mahi? Bring our kids back to the maraes and start teaching us basics, yeah, about life skills. If they had a building for activities for the kids, for the young ones, which would be good too, keep them off the streets. I'd like the best for my son. He take nui hei āta tirotiro mā ngā rōpū awhi o te tāone nei. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere. Nā, kāre te tumuaki o ngā wātene Māori i wātea mai ki a mātou i te rā nei, kei Ōtautahi kē ia i tēnei wā. Hei tā te tumuaki o te Manatū Pirihimana o Rotorua, a Bruce Horn, kāre he kiko i roto i ngā whakapae e rere ana.